Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi istafa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khairal khalaiq, wakhtassa min ibadihi shalihin birriqqi ila aujil ma'arif wal haqaiq, wa sarraha sudura awliyaihi bihuburil mawahibid dunyawiyah wa sawariqar raqaiq, wa awda'a fi qulubil arifina asraral lataif, wa rafa'a ahlil ilmi was shalihin bi asyrafil manaqib, wa faddalahum ala man siwahu minal bariyati bi a'lal maratib, fa asbahu hadatul ummati ila mawaridis salamati, ma attarat zikra manaqibihim ala marril azmanati, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uzkuru mahasina mautakum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di pagi hari ini kita dapat berkumpul di majelis yang mubarak ini, memperingati haul seorang aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Jaddi Jaddatina Alimul Allamah Asy-Syaikh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari yang dikenal dengan Datu Kalampayan. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya yang banyak, dimasukkannya kita sekalian di dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat berkat waliullah dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam manaqib Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu Datu Kalampayan, berhubungan erat dengan keadaan kerajaan Banjar pada masa itu. Sebelum Datu Kalampayan itu lahir, Islam sudah ada di daerah kita Banjar, sudah ada Islam, cuma belum menyebar, dan Islam di zaman itu, syariat itu belum sempurna. Karena ayam basembelih itu kada tahu, cuma ayamnya halal, digapit di higa lawang, mati, lalu dimakan. Itu zaman itu syariat belum sempurna, lalu disempurnakan oleh Datu Kalampayan. Walaupun raja yang pertama itu masih beragama Hindu, Islam itu sudah ada di negeri Banjar, dibawa oleh seorang habaib dari Hadramaut. Sudah ada. Nah, waktu itu Datu Kalampayan belum lahir. Berkenan dengan kelahiran Syekh Muhammad Arsyad di dalam kitab ini, pada masa itu kerajaan Banjar, menurut riwayat kehidupan di zaman itu, adalah raja-raja Banjar masih banyak menganut agama Hindu, dan peralihan agama Hindu ke Islam itu pada masa pemerintahan Pangeran Suryanata. Kalau di Jawa, perubahan Hindu ke Islam itu di zaman Syarif Hidayatullah, itu di Jawa. Kalau kita di sini, zaman Suryanata. Maka raja yang pertama 1438 sampai 1460 Masehi, Raja Banjar Pangeran Suryanata ialah suami Putri Junjung Buih. Bini sidin tu Putri Junjung Buih, bini sidin ampat, Ratu Saruntai bini sidin jua. Lamun handak badapat lawan Suryanata, sidin masih hidup sampai ka wahini. Masuknya Islam, lalu sidin bukah ka Pamatun. Bahaluat di Pamatun, masuk ka alam jin. Jadi dua dimensi sidin tu bisi, masuk ka alam kita jadi manusia, bisa makan, masuk ka alam sidin Pamatun jadi jin. Tapi manusia, ini kekuasaan Allah. Tahun 1901, Almarhum Datu Haji Muhammad Apip bahaluat di Pamatun, lalu dimasukakan sidin ka agama Islam. Aliran sidin pada waktu itu Islamnya wahdatul wujud. Sudah beberapa zaman, lalu umpat kepada syariat kita, syariat nang ada sebagaimana diajarkan oleh Datu Kalampayan, syariat, tarikat, dan hakikat sama fikih sidin made urang kita, mazhabnya pun Syafi'i. Dan beliau berkuasa selama 22 tahun. Ibu kota kerajaan Banjar di Negara Dipa, sekarang Margasari, sedangkan bandar pelabuhan di Pambaungan bahari. Dan Raja Banjar yang kedua tahun 1460 sampai 1505, Raja Banjar Pangeran Surya Gangga berkuasa selama 45 tahun. Ini talawas. Dan pusat pemerintahan tetap di Nagara Dipa. Raja Banjar yang ketiga, 1505 sampai 1530, Raja Banjar Putri Kalungsu, sedang urusan pemerintahan dikendalikan oleh Mangkubumi Lambung Mangkurat. Itu zaman itu. Memegang tampuk pemerintahan selama 25 tahun. Pada masa 1530, ibu kota kerajaan Banjar pindah ke Nagara Daha yang sekarang adalah Kecamatan Nagara dan di Tumbukan Banyu. Nah, situ kerajaan bahari nang ada jambatan. Dan bandar pelabuhan di ibu kota tetap berada di Arya Taranggana yang sekarang bahari bangaran Muara Bahan. Apa aja nang dijual ada di situ, lalu diganti dengan Marabahan. Raja Banjar yang keempat, 1530 sampai 1555, Pangeran Sekar Sungsang, gelar Maharaja, berkuasa selama 25 tahun. Ini masih kerajaan Hindu. Raja Banjar yang kelima, 1555 sampai 1585, Raja Banjar Pangeran Sukarama berkuasa selama 30 tahun. Tapi Pangeran Sukarama ini matinya kada bakubur, kuburan sidin di Danau Sala, di parak Datu Kadir. Tapi sidin kada Islam, beragama Hindu. Kalu ai kena pian ziarah ka situ, pada orang Islam membaca Yasin, luput banar. Sidin kada Islam. Nang Islam itu Datu Abdul Qadir, itu ulama, baparakan kubur lawan sidin. Beliau berkuasa selama 30 tahun, ibu kota kerajaan tetap di Nagara Daha. Menurut wasiat, bila mana Pangeran Sukarama mangkat, maka cucunya Pangeran Samurda berhak menjadi raja, yaitu Pangeran Suriansah. Nah, ada wahini. Pangeran Samurda adalah anak Putri Galuh binti Pangeran Sukarama yang bersuami dengan Raden Mantri Jaya bin Raden Bangawan, yaitu saudara Pangeran Sukarama itu sendiri. Tahun 1585 dan 1588, Raja Banjar yang keenam, Pangeran Mangkubumi, yaitu anak Pangeran Sukarama yang tertua, memegang kekuasaan selama 3 tahun. Pangeran Samudra, cucu Pangeran Sukarama, diwasiatkan untuk berhak dinobatkan menjadi raja sebagai putra mahkota yang terbuang, melarikan diri ka Kuin Alalak, Banjarmasin. Bahaluat di Kuin situ, kerajaan bahari. Menurut nasihat seorang pembesar istana, karena merasa khawatir akan nasib Raden Samudra kalau-kalau dibunuh oleh pamannya yang punya ambisi besar ingin menjadi raja. Kemudian Pangeran Mangkubumi mati terbunuh oleh pengawal istana atas anjuran Pangeran Temanggung, yaitu adik Pangeran Mangkubumi sendiri. Maka Raja Banjar yang ketujuh, 1588 sampai 1595, Pangeran Temanggung memegang kekuasaan selama 7 tahun. Sedang pusat pemerintahan pindah ke Danau Panggang, Amuntai. Ada raja jua bahari situ. Kemudian setelah dewasa Pangeran Samudra, oleh pengikut-pengikut beliau diangkat menjadi raja dan tempat kediaman patih tetap di Banjarmasin dijadikan markas pemerintahan. Mendengar tentang penobatan kemanakannya ini akan menjadi raja, maka Pangeran Temanggung dengan tentaranya sebanyak 30.000 orang menyerang kota Banjarmasin. Akan tetapi dapat dipertahankan oleh pasukan Pangeran Samudra, akhirnya terpukul mundur ke Alalak Barangas. Di situ bahari. Sementara itu Pangeran Samudra diutuslah Patih Balit untuk minta bantuan kepada Sultan Demak di Jawa Tengah. Lalu dibantu oleh Sultan Demak meislamakan Pangeran Samudra, dibari pulang tentara, tapi dengan syarat Pangeran Samudra musti masuk Islam, dialih ngaran sidin Suriansah. Iya, nang di Kuin. Menurut Sultan Demak, bantuan akan siap diberikan asal Raja Pangeran Samudra dan semua pengikutnya masuk agama Islam. Ini awal Islam nang tersebar di daerah kita Banjar. Tawaran Sultan Demak ini diterima oleh Pangeran Samudra, yang kemudian bantuan tiba 100.000 orang banyaknya, diiringi dengan penghulu untuk mendidik agama, yaitu Hatib Dayan. Hatib Dayannya meninggal di Kuin, kuburan sidin. Untuk mengislamkan Raja Banjar. Selanjutnya, tentara bantuan dari Jawa itu bergabung dengan pasukan Pangeran Samudra, terus langsung menyerang Pangeran Temanggung sampai di ibu kota pemerintahan. Akhirnya Pangeran Temanggung menyerah kalah, mengaku kamanakannya Pangeran Samudra menjadi raja, lalu badamai. Lamun pian, jar Pangeran Samudra, ulun bunuh, ulun tabunuh marina. Ujar Pangeran Temanggung, lamun aku membunuh ikam, aku tabunuh kamanakan. Ikam anum, ayo ja nang tuha bakalah. Nah, lalu sidin jadi raja. Nah, nya nang tuha ni katuju mangalah jua. Nah, aturannya jua dah. Dan Raja Banjar yang kedelapan, Pangeran Samudra, kemudian berganti nama Sultan Suriansah. Maka pada waktu itu, salah seorang daripada aulia Wali Songo umpat ka Banjar, yaitu Sunan Bonang. Bulik Sunan Bonang sudah di Islam masuk, sudah kuat, Hatib Dayan batinggal, lalu sidin bulik. Lalu ujar murid-murid sidin, "Wahai Tuan Guru, bawaan kita membantu urang nang masuk Islam, selimut, makanan, perabutan, semuaan kosong. Perahu kita napa isinya? Lamun kita bulik kana katuban, gelombang ganal, perahu itu melayang." Lalu ujar sidin, "Andaki tanah." Ditabuk sidin tanah di Muara Kuin itu, di Pulau Kambang. Buati sidin tanah, hibak perahu sidin lawan tanah sampai ka Tuban. Nangapa, Guru, tanah nini? Siapa maambil rugi, kada maambil rugi. Ujar nang maambil rugi tanah wara. Ujar nang kada maambil, kalau ada apa-apanya, lalu maambil sedikit. Nang maambil rugi sedikit, nang kada maambil rugi lucung, sakalinya jadi amas. Rugi, jar sidin, siapa maambil? Rugi kada banyak. Nang kada maambil, rugi lucung sama sakali. An ini gawian aulia Allah, napa nang dihajatakannya itu jadi, "Lau aqsama 'alallah la abarrahu." Lamunnya meminta sesuatu atas nama Allah, maka Allah Ta'ala mengabulakan. Tanah jadi amas kada masuk akal, tapi nang ngaran gawian Allah Ta'ala, "Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun," musti fayakun. Pusat pemerintahan di Banjarmasin pada tahun 1612, pusat pemerintahan pindah ke Kayu Tangi, Taluk Selong, Martapura. Pangeran Suriansah inilah pertama Raja Banjar yang memeluk agama Islam. Lalu sidin tu bila membaca khutbah memakai karis, karis sidin tangah 2 meter, ada sampai ka wahini karisnya. Bila bulan Muharram di Dua Salamati di Komplek Antasari wadah Anang Jazuli ada karisnya, tangah 2 meter panjangnya. Itu sidin bila membaca khutbah nitu. Dan langkap situ perabot-perabot kerajaan nang kerajaan zaman Suriansah bahari. Maka Raja Banjar yang kesembilan Sultan Rahmatullah, gelar Panambahan Batu Hirang, berkuasa selama 22 tahun. Raja Banjar yang ke-10 Sultan Hidayatullah, ini di higa Pangeran Suriansah kuburan cucu sidin. Gelar Panambahan Batu Hirang, berkuasa selama 8 tahun. Pada tahun 1650 ibu kota kerajaan pindah ke Batang Muara Tambangan, seberang Taluk Selong. Ada situ gunung, Gunung Sabuku ngarannya, di situ kerajaan bahari. Dan Raja Banjar yang ke-11, 1650 sampai 1678, Sultan Musta'in Billah memegang kekuasaan selama 28 tahun. Raja Banjar yang ke-12, 1678 sampai 1685, Sultan Inayatullah berkuasa selama 7 tahun. Raja Banjar yang ke-13, tahun 1685 sampai 1700, Sultan Sa'dillah berkuasa selama 15 tahun. Raja Banjar yang ke-14, tahun 1700 sampai 1745, Sultan Tahlilullah berkuasa selama 45 tahun. Pada masa inilah lahirnya Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Nah, mulai ini sejarah datu. Dan Raja Banjar yang ke-15, 1745 sampai 1778, Sultan Tamjidillah memegang kekuasaan selama 33 tahun. Pada masa 1766, ibu kota pindah ke Keraton Martapura di Pasayangan Dalam. Itu ada jalan rel bahari, situ kerajaan. Tapi kerajaan kita di sini rumah-rumahnya kayu, lalu hilangan, lamun di Jawa kan batu, lalu ada candi, ada raja-raja bahari. Pada masa yang Sultan ke-15, Sultan inilah yang membiayai Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari waktu menuntut ilmu di Mekah, lalu diulahkan perahu, dikirim sidin ke Mekah. Sebelum sidin ke Mekah, dikawinakan oleh raja dengan urang kampung nang terkenal baik rupa, ngaran sidin Bajut. Itu Datu Bajut, bini pertama Bujang sama Bujang. Waktu batianan 4 bulan, ditinggalakan ke Mekah 35 tahun. Datang anak sidin Syarifah sudah kawin. Padahal Datu sudah menikahakan di Mekah. Datu menikahkan, saksinya Syekh Saman Al-Madani lawan Syekh Sulaiman Kurdi. Datang sudah beranak sikung, lalu dipasah. Dapat anak Syarifah. Syarifah ini As'ad. As'ad kawin dapat zuriat Taniran. Itu Datu Ahmad Balimau, Datu Sa'aluddin Taniran, Abu Tolhah Tanggarong, Arsad Lamak Pagatan, Datu Abu Hamim di Muara Bandaran Sampit. Kawin pulang sidin nang kadua imbah dipasah, kawin nang pertama sidin lawan Usman, kawin kadua Abdul Wahab Bugis, dapat anak Fatimah mangarang Parukunan Basar. Itu anak sidin. Anak bini nang kadua, sidin bakubur bahari di Bumi Kencana di makam pahlawan. Itu tanah Raja Banjar bahari dijulung pemerintah. Setelah pemerintah Belanda, lalu semuaan kubur nang ada di situ, bini datu, anak sidin, minantu dipindah di Tungkaran di Karang Tangah. Ternyata kasamuaannya itu kada hancur, tetap utuh sebagaimana mati nang hanyar 2 hari. Nah, itu karamat urang bahari. Apa amalannya? Amalan supaya jasad jangan dimakan ulat di dalam kubur, limbah magrib mambaca Suratul Muluk, Tabarakallazi biyadihil mulk. Itu dibaca sampai habis. Jadi urang bahari amalan tu Yasin, Tabarak, Iza waqa'atil, Yasin supaya salamat hidup. Tabarak, jasad kada dimakan ulat di dalam kubur. Lalu Iza waqa'atil waqi'ah, kada mau karing duit. Han, karena urang kita wahini bilanya garing, lesu, lelah, gajala kurang duit. Lesu, lelah, ja pikiran, malaria, sakalinya kurang duit. Munnya ada duit gagah. Maka pada zaman itu Datu Kalampayan ini sudah kawin, lalu disuruh ka Mekah, diulahakan kapal di Muhara Kuin salama 1 tahun. Setahun bahari. Dan ulinnya dicariakan di Barito, ngarannya Ulin Manang. Ulin Manang tu ulin, tapi hampul timbul di banyu. Jadi urang baulah perahu layar bahari, lamun ulin nang ada ni kan barat. Ulin Manang nitu urang bahari diulah urang parahu kasan manyabarang laut, tulak haji. Parahu nitu bahari urang badagang ka Jawa. Karena ulinnya dijapai tu karas, diangkat barat, cuma mangapung di laut dan di sungai. Itu ngarannya Ulin Manang untuk obat. Lamun ada Ulin Manang nitu dirajah urang bahari, diandak di muhara lawang. Lamun sihir masuk, mantul sihir tu kada mau masuk ka rumah mun ada barang itu. Lamunnya nang bubuhan kai-kai bahari dirandam sidin, Ulin Manang tu diminum banyunya, obat sakit pinggang, kawa mancis sajam. Urang bahari teh kasan mancis urang bahari tu. Ulin Manang ngarannya, Manang. Karas ulinnya, jadi samuaan tu bila minum tu karas. Maka Raja Banjar yang ke-16 Sultan Tahmidullah berkuasa selama 30 tahun. Pada masa Sultan ini Syekh Muhammad Arsad sudah berada kembali di tanah air. Jadi sidin tulak diongkosi oleh Tamjid, turun raja anak Tamjid, Tahmid, Sultan Tahmidullah. Lalu sidin disuruh oleh Sultan Tahmid menulis ilmu fikih dalam mazhab Syafi'i, ditulis sidin ya Sabilal Muhtadin. Kasayangan sidin lawan datu dibariakan anak, yaitu Ratu Aminah. Kawin lawan Datu Kalampayan, dapat anak Pangeran Ahmad. Pangeran Ahmad itu dapat pulang anak Pangeran Muhammad lawan Zaleha. Zaleha tu kawin lawan Kusasi, dapat Datu Jamaluddin Sungai Jingah. Itu katurunan situ. Lalu abah Datu Jamal itu Kusasi, itu buyut Datu Amin di Pangambangan ka rumah sidin, nang di pinggir Kartak nitu nah kuburan sidin. Itu katurunan situ. Di atas pada sidin itu Datu Giat. Inya Datu Kalampayan tu babini Guat, Guat ini bisi anak, bisi dingsanak Diat, jadi Guat, Diat, dan Giat lawan Abdul Latif. Abdul Latif kawin di Brunei, di kerajaan Brunei, dapat anak pang Mufti Ahmad. Mufti Ahmad itu dapat anak babinian kawin lawan Tosin. Tosin itu ading Abdus Somad Bakumpai. Itu Tosin tu kawin di Taluk Selong, kawin pulang di Pontianak, dapat Haji Muhammad Yusuf Segon, ngaran kampungnya Kampung Segon. Aku bisa ka situ, dapat anak sidin Abu Hanifah bin Haji Yusuf Segon, bisa aku tahun 86 bamalam di situ. Lalu ka Brunei, tadapat anak Mufti Ahmad, yaitu Tuan Guru Haji Muhammad Ramli, bakubur batatai Datu Ahmad kuburan sidin. Itu zuriat Kalampayan. Maka pada masa Sultan Tahmidullah inilah Datu sudah berada kembali di tanah air. Lalu bulik sidin di Mekah membawa jariah dimardekaakan jariah nitu, awak sidin hirang bagalar Datu Palung, bakubur di muka pintu masuk kubah, ngaran sidin Kadar Manik. Dapat bisi anak Sarimah lawan Salimah, dua ikung bini-bini. Salimah kada baranakan, Sarimah kawin lawan Abdul Qadir, malahirakan urang Sungai Tuan sakampungan. Itu zuriat situ. Kalu zuriat Guat ini, Guat ini anak Tuan Kodok. Tuan Kodoknya bakubur, kuburan sidin Riau Daratan di Pulau Panyangat. Ngaran kuburan sidin Pulau Panyangat. Makamnya tatap lagu Cina, pintu gerbangnya naga runting. Jadi mun urang situ bapa jar kuburan Cina ja, pada sini Islam. Waktu dilajari datu dan soal ketuhanan, langsung tarabang sidin ka Pulau Panyangat. Bakabun situ, nyiur bolah kopra, kirim ke Singapura. Inya basubarangan aja ke Singapura, parak aja. Sidin itu dilajari oleh datu dalam soal ilmu ketuhanan. Karena sidin maajar di Banjar bahari di Pacinan. Rumahnya Tuan Kodok itu perpustakaan bahini. Jadi mulai dalam pagar nitu sidin 5 menit lagi parak magrib ditunggui urang, urang sumbayang magrib handak mangajian. Imbahnya sidin kaluar lawang ada di Banjar. Nah, nitu cara kawalian. Kada sama mun kita salang mencari motor dulu. Maka pada raja nang ka-16 Sultan Tahmidullah berkuasa selama 30 tahun. Pada masa Sultan ini Syekh Muhammad Arsad berada kembali di tanah air. Ini anak angkat sidin. Diambil si minantu, diongkosi datu itu untuk berdakwah, jangan bagawi nang lain. Lalu dan Aminah ni kuburannya batatea lawan Guat di belakang datu tah kuburannya Datu Guat situ lawan Ratu Aminah. Ratu Aminah ini terkenal seorang putri raja nang baik rupa dan pemurah. Jadi waktu Datu Kalampayan itu meninggal, anak itu lebih 50. Inya ada jua ulun bisi keluarga, ading Tuan Guru Haji Taha, Kubah Sungai Jingah, ka sidin di Padang. Sidin bisi anak waktu meninggal tu labih 40. Gugur cucu, gugur buyut, sidin meninggal tahun 81. Waktu batahlilan sidin meninggal, anak, cucu, buyut lebih 400. Karena bini banyak. Han, urang bahari jadi bini banyak tu jalanan jauh. Mulai Martapura aja ka Amuntai bahari bakolotok. Ka Nagara bakolotok, ka Parun aja bakolotok nang bakayuh badayung tu, jadi tapamalam lalu ada bini di situ. Lamun wahini kada parlu lagi. Bulik hari kawa aja, anyar habar handak kawin, SMS masuk. Kai handak maanumi ja. Awas jar nini, kusumbalih dalam guring. Kada wani pang kai. Karena kai, ujar kai, aku ada tanda nia nah di tangan, tanda babini dua. Ujar nini, aku ada jua tanda munuh laki. Kada wani kai, kada wani. Hambar ja kai, aku kada wani. Nyatanya aku mati dalam guring. Dan Raja Banjar yang ke-17, Sultan Sulaiman, di Karangintan kuburan sidin di higa masjid tu nah. Sultan Sulaiman pusat pemerintahan pindah ke Karang Intan, Martapura, berkuasa selama 17 tahun. Pada masa Sultan inilah Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari meninggal dunia 6 Syawal 1227 Hijriah, 1812 Masehi. Kemudian raja yang ke-18, Raja Banjar, Sultan Adam Al-Wasiq Billah. Kuburan sidin di Martapura. Pusat pemerintahan pindah kembali ke Karang Intan dan pindah lagi ke Martapura, berkuasa selama 32 tahun Sultan Adam. Sultan Adam ini sempat mangaji soal ketuhanan lawan Datu Kalampayan. Karena Datu Kalampayan hidup, sidin masih anum. Maka di dalam tahun 1855, Pangeran Abdurrahman, anak sidin, diangkat sebagai raja muda. Sedangkan Pangeran Hidayatullah diangkat jadi Mangkubumi, Hidayatullah dibuang oleh Belanda ke Cianjur. Ada kubahnya di Cianjur waktu daerah situ. Dan nang penunggunya zuriat sidin bahasa Banjar. Batulis Sultan Hidayatullah lahir di Martapura tahun ini, dibuang Belanda ke Cianjur tahun ini meninggalnya, termasuk sidin pahlawan nasional. Sedangkan Pangeran Hidayatullah diangkat sebagai Mangkubumi. Mangkubumi kalau bahasa kita wahini sekda, seknek itu Mangkubumi. Dan Raja Banjar yang ke-19, 1857 sampai 1859, yaitu Pangeran Tamjidillah II, berkuasa selama 2 tahun. Habis 2 tahun sidin meninggal. Dan Raja Banjar yang ke-20 penutup, penutup Kerajaan Banjar, hapus dengan Kerajaan Banjar, adanya proklamasi tanggal 11 Juni 1860, pemerintah Hindia Belanda, Belanda sudah masuk ke Banjar. Kita di Banjar dijajah Belanda cuma 100 tahun, di Jawa 350 tahun. Makanya budaya Belanda tuh di Jawa lebih banyak, di kita sini takurang. Nang talawas bercokol Belanda ini di daerah Sulawesi Utara, itu di Manado. Di Manado tuh ada kuburan Syekh Mahmud Al-Mansuari, kawan Datu Kalampayan waktu mengaji di Makkah lawan Syekh Samman. Mahmud Mansuari ngaran sidin, ulun dua kali bisa ziarah ke situ. Karena Mahmud Mansuari ini urang Maghribi, bahurup Mahmud Mansuari masuk diutus oleh Syekh Samman ke Indonesia. Yusuf Makiyah urang Makassar diutus sidin ka Baroko, itu daerah Afrika, dan bakubur di situ. Yusuf Makiyah itu urang Bugis. Mahmud Mansuari urang situ diandak ka Manado. Abdul Wahab Bugis umpat lawan Datu ke Banjar, Abdus Samad Palembang bulik ka Palembang, badakwah ka Thailand, meninggal di Thailand kubur sidin. Dan selama lebih kurang 30 tahun Syekh Muhammad Arsyad bermukim di Mekah dengan tekun belajar nuntut ilmu, tidak mengenal jemu dan payah, berkat ketinggian himmah dan dorongan daripada bini. Anu itu urang bahari. Waktu Datu bapadah lawan bini sidin Datu Bajut, "Aku minta sebuting, lamun ikam kada alim, jangan bulik. Itu aja aku minta, kada minta nang lain." Amun urang kita wahini laki handak mangayu, kada usah, kakanda ai. Kasian aku, dimapa ikam handak mancis. Ditangati laki, ada urang bahari kada didorong, lamun kada alim ikam jangan bulik. 35 tahun bini ditinggalakan. Waktu dikawini, sidin itu umur 20. Jadi 55 tahun hanyar umur sidin hanyar tadapat laki, han himmahnya urang bahari. 30 tahun. Demi napa? Untuk berdakwah. Bajut ini nang mangawani Datu berdakwah karena sidin bini nang pertama. Lawan tanaga, jiwa, dan harta habis berdakwah, melayani laki. Anu itu urang bahari. Karena bahari napa, buku-bukunya ngalih mencari, waktu mengajinya jaraknya jauh. Mun kita wahini banyak urang mengaji di YouTube kan, itu amalan lah babagi. Lalu urang kita wahini kabanjiran amalan. Imbah dibaca kena 2-3 bulan lalu kaneng aja, inya kada beijazah. Dapat di amalan di YouTube tuh baca, datang hadamnya, jiwa kita kada kuat. Makanya amalan itu ujar urang bahari ibarat obat, harus menurut resep dokter. Si guru mbari paham nih rohani yang gan sini, ini aja bacaannya. Lamun nang makan samuaan, bah, ibarat obat 1000 macam penyakit kadada. Itu urang bajual obat. Obat antalgin 1000 macam penyakit, antalgin, baralgin, nang cucuk garing aja, biar gin, karena. Dan selama 35 tahun, berbagai ilmu pengetahuan yang meliputi pengetahuan agama dan pengetahuan umum. Sidin belajar jua umum, Datu Kalampayan irigasi. Nang belajar sidin ilmu pertanian. Cara baulah irigasi, diulah sidin irigasi, lalu bangaran Kampung Sungai Tuan. Itu sidin bahuma bahari, bini sidin diandak sidin di situ. Lalu Sungai Tuan itu karena Tuan Surgi Syekh Arsad diam di situ, bini sidin Datu Palung di situ ada, urang Negro ditukari, dimerdekakan, diambil bini. Dan di dalam pandangan Syekh Arsad ke muka, menembus masa-masa akan datang, bahwa ulama Islam bukan saja harus penuh diisi dengan pengetahuan agama, tapi harus diisi melengkapi ilmu pengetahuan umum. Jadi sidin balajar nitu kada malajari urang agama aja bahari, ilmu falak dilajari itu, ilmu mantik, lalu matematika bahari ada, ya paraid nang parparan bahari itu matematika nitu. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, ilmu pengetahuan itu adalah jiwanya orang yang beriman, ilmu agama, tonggaknya agama. Oleh karena itu, dalam melaksanakan pendidikan dan pelajaran Islam, serta meningkatkan keahlian, menyempurnakan ilmu dakwah itu perlu dibantu dengan pengetahuan umum. Nah, mesti begandeng. Jadi bila urang jadi tuan guru nitu mesti tahu ilmu umum, tahu jua nang ilmu agama. Ilmu agamanya itu 75 persen, ilmu umumnya 25 mesti ada. Kena ada urang nang betakun ini, ini, ini. Nang di dalam agama itu kadada, di pengetahuan umum tu ada. Makanya urang-urang bahari musti belajar ilmu umum, di dalam pelajaran agama itu musti belajar behitung parparan, iya nang wahini matematika. Itu paraid. Lamun kada belajar tu kada kawa bagi paraid. Jadi Islam tu sudah ada dan mengajarkan cara-cara kehidupan, cara bahuma, cara pertanian. Karena salah seorang sahabat datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ini kurma ulun batanam, imbah ulun tanam, tawakkaltu alallah, habis jar Tuhan babuah, babuah, jar Tuhan kada, kada. Nang sabigi ini pang napa?" jar Nabi. Nah, ini ganal buahnya. Ulun batawakal jua kepada Allah, ulun pupuk, ulun kawinakan sarbuk jantan lawan sarbuk batina lewat samut. Makanya bila urang bakebun kurma itu bibit samut dilapas. Nukar di Indonesia, Saudi, samut karangga. Mun karangga udah kita migut urang banar ya. Sampan maunjun. Lalu sarbuk jantan, sarbuk batina ini diisap oleh serangga nang di sini, bawanya ke sini. Lalu buahnya itu bagus. Lalu ganal, ulun pupuk, ulun haragu, tatap ulun, ya Rasulullah, bertawakal kepada Allah. Lalu Nabi bersabda, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Ikam lebih tahu urusan dunia ikam. Han, jadi segala sesuatu nang urusan dunia, nang kada bertentangan dengan sunnah, gawi aja, kada apa-apa. Kada bertentangan dengan sunnah. Nang kada boleh bertentangan dengan sunnah. Lalu diambil pulang kepada nang lain, imbah zaman Nabi pang kadada pupur. Kenapa zaman ini ada pupur? Dan niat pupur napa? Berhias-hias diri supaya elok, boleh aja, asal jangan ada di hati kita itu ria dan ujub. Jadi urang bapupur nang baaksi itu dengan niat napa? Menghibur laki. Han, ini mahadapi laki ibu-ibu pupur baras barandam. Dua kali mamiring kai kalimpanan sidin, kasihan. Bah, jar kai, sial aku maraki nini kalimpanan. Napang nini bapudak pulang, bah, jar kai, kamarku bau musang. Jadi bibinian bahias-hias tu boleh aja dengan niat napa? Manggembiraakan laki. Han, jadi kai anum tu kada tapi liar. Nah, Ini mbah malihat nini marangut kai, napa kai jar? Nini nyawa nang kaya romo, muha pupur moropeng. Jadi bulih haja sesuatu itu nang bahubungan lawan dunia kada melanggar sunnah. Selanjutnya selama 30 tahun, masa yang bukan pendek dalam ukuran sejarah, tatkala meletakkan nilai-nilai Islam dan keluhuran Islam, maka Datu Kalampayan adalah guru besar dan mengaji beliau dengan seorang guru, yaitu Syekh Athaillah, mendapat gelar maha guru di bidang syariah. Lalu sidin membentuk Mahkamah Syariah nang sekarang jadi pengadilan agama. Itu datu bahari membentuk 200 tahun nang lewat. Maka setelah mendapat izin dari guru besar di bidang aktif belajar, diperkenankan beliau mengajar dan fatwa-fatwa di Masjidil Haram. Begitu pula sekalian muridnya yang pernah mengikuti kuliah di Masjidil Haram itu. Maka di antaranya terdapat seorang makhluk Allah yang bukan daripada manusia, tapi murid tersebut adalah murid yang setia. Manapasakan baju guru, masakakan, sidin kadada bini situ. Umpat mangaji kalu pang datu batakun, "Tuh, urang mana nyawa?" Kada jua. Ternyata makhluk ilahi yang satu ini adalah daripada golongan yang Islam yang bernama Badakut Almina dengan gelar Datu Bedok. Hidup sampai kuini umur sidin sudah 30.000 tahun. Bungkuk sidin rajin malam Jumat di belakang sini umpat mengaji, bungkuk banar. Karena jar sidin, abahku umpat duduk di higa Anas bin Malik membaca hadis. Cuma sidin kada sampat tadapat lawan Nabi. Zaman Nabi sudah hidup, tamasuk umat Nabi Allah Nuh alaihissalam. Tuha sidin, lamun handak mangiau sidin tu kopi pahit, kopi manis, banyu dingin, lawan sarutu. Sarutu tu sarutu bahari, si gagu ngarannya, bila diandak itu datang. Kanapa sidin jadi kada manginum kopi pahit, kopi manis hingga kopi pahit? Rupanya sidin ni haritan diabet. Mesti kopi pahit, kopi pahit. Sidin kada mau minum banyu nang bagula. Rupanya diabet jua haritan. Manakala Syekh Muhammad Arsad pulang dari Makkah ke Indonesia, sampai Datu Kalampayan itu keluar Teluk Adan, kapal tu mereng. Ujar sidin, kalau mereng tu bakamuka ini gelombang biasa, ini kiri kanan, ini bisa tinggalam kapal kita ni. Batawasul aku sin lawan guruku Syekh Saman Madani, datang Badakut Almina dipingkutinya. Laut inggan lintuhut. Hau, ikam ni siapa? Ulun guru ai murid pian nang handak umpat bulik lawan pian. Ternyata ulun daripada golongan bangsa jin. Eh, aja umpat sudah sin, kada makan tampat jua ikam, kada ulun di luar aja, ulun tunjulakan parahu pian. Waktu bamara, mulai Banjar ka Makkah 18 bulan, buliknya 40 hari. Sebab perahu 2 meter taangkat pada laut, 40 negara jin menunjulakan paguruan. Taat banar, lalu babaiat lawan datu, ulun lamun pian meninggal, lamun pian hidup tatap bahadam, pian meninggal bahadam di kuburan pian turun timurun sampai hari kiamat. Itu baiat sidin lawan paguruan, makanya di Kalampayan tu mestinya batunggu bubuhannya tu. Lamunnya tabalujur urang melihat bahari ular di situ, padahal lain ular. Ada nang melihat urang bungkuk duduk, tapi wahini sidin kada mau lagi kaluar. Kabanyakan di sini mun aku kaluar melihat gawian nang munkar. Lalu banyak bahaluat jua sidin, karena aku di sini mengingat umurku sudah 30.000 tahun. Tuha pada Fir'aun. Fir'aun kan 13 ribuan aja. Selanjutnya jin Islam badakut Almina sebagai murid yang setia, sangat setia mengikuti terus-menerus hingga Syekh Muhammad Arsad kembali ke tanah air. Ia pun serta, dan jin Islam tersebut disebut masyarakat Martapura sebagai Datu Bedok. Karena Datu Kalampayan tu maajarkan tarekat lawan anak cucu supaya subuh jangan malantur, badakut Almina suruh maharagu dauh, dauh tu kan bedok. Lalu datu nang mana? Datu nang maharagu dauh. Ngaran sidin badakut, lalu Datu Bedok ngarannya. Gawian sidin maharagu dauh haja, bercatuk sidin pukul 4 bangunan urang supaya subuh jangan malantur. Karena di zaman akhir ni kakanakan banyak sumbahyang subuh ka Makkah. Betakuni mana sumbahyang di Makkah haja. Lihat di TV kabel, jam 10 jam di sini. Itu makanya kanakan subuhnya jam 10 umpat Makkah inya. Dan kawan beliau sangat akrab menuntut ilmu di Makkah adalah Syekh Abdus Samad Palembang. Itu mengarang kitab Hidayatus Salikin, Sairus Salikin. Dan Abdul Wahab Bugis dari Pangkajene, Pangkajene Makassar, itu di daerah Parepare. Dari Sulawesi Selatan, dan Abdurrahman Misri, itu dari Jakarta. Mereka ini merupakan empat serangkai dari Indonesia. Selama sekian lama belajar dan tekun, empat serangkai ini mengadakan baiat ikrar bersama bahwa mereka tidak akan kembali ke tanah air sebelum berkunjung ke negeri Mesir untuk menambah ilmu pengetahuan di sana, karena di Mesir adalah merupakan negara Islam yang termasyhur dengan bermacam pengetahuan. Maka tatkala beliau melanjutkan perjalanan handak ke negeri Mesir, mereka tempuh dengan jalan darat melalui Madinah dengan jarak nang jauh diperkirakan 3 bulan. Han, urang bahari. Setibanya di negeri Madinah, segera mereka ziarah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kebetulan Syekhul Islam dari Mesir, ada urang Mesir paling alim, maajar di Madinah, Sulaiman Al-Kurdi, nang mangarang kitab Futuhatul Ilahiyah Tafsir dan Hawasul Madaniyah, kitab sidin. Beliau adalah seorang guru besar yang baru datang dari Mesir, mengajar di Masjid Madinah. Maka empat serangkai dari Indonesia ini turut belajar, menyimak ilmu pengetahuan dengan seorang guru dari Mesir tadi, dan mereka itu selalu tekun. Waktu sidin handak belajar, melapor lawan Syekh Saman Madani. Ini guru ai, hubungakan ulun lawan guru nang di Mesir, ulun umpat mangaji. Jawaban guru nang di Mesir tadi, cukup lawan anak buahku aja. Mausul nang kadua Syekh Saman, ini murid ulun guru ai, handak maambil berkat pian, aja sidin umpat. Lalu Datu Kalampayan mangaji di situ. Pada suatu hari ada suatu masalah nang sulit, seluruh murid sidin kada kawa menjawab. Jadi jar sidin, kalu pang ada nang lain, maningadah urang-urang Mesir lawan datu, datu awak halus, bah, urang Indonesia taharat kami ilmu. Apa urang Indonesia hanyar datang ni buhan Hindu. Sudah keesokan harinya dijawab oleh datu pakai surat. Urang mana ikam? Urang Banjar. Duduk di higaku. Seluruh murid-murid sidin urang Mesir, Sudan, Yaman, Libya. Eh, murid-muridku nang lawas, ikam basalaman mencium tangan lawan urang Indonesia di higaku. Ini adalah wali kutub. Sudah batitel wali kutub, bakisah Datu Kalampayan lawan guru sidin. Ini guru ai, ada di kampung ulun di Lok Gabang, Abu Syauk. Buahnya baduri, kada bisa melihat aku, jar sidin. Dalamnya nyaman manis. Badiri Datu Kalampayan di jendela, diangkat sidin sebigi, nah ini guru ai buahnya, nah masak, dibuka. Ternyata buah durian mulai di Madinah langsung ke Lok Gabang mengambil. Ini tanda-tanda kawalian tu sudah ada. Oh, inilah jar Syekh Saman Wali Saman, nang ngaran buah Abu Syauk. Rasanya manis, di luarnya baduri. Mulai di jendela aja maambil bahari, sidin masih umur waktu itu 35, baluman 70, 68-an umur. Tatkala datang Syekhul Islam dari Mesir mengajar di Masjid Madinah, maka atas permintaan daripada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Sammani bahwa orang tersebut orang Indonesia handak belajar, lalu dijawab sidin, "Ayu aja belajar, cuma duduk aja dulu di buncu, mendangar ini orang alim ganal duduk di higaku," jar sidin. Lalu setelah sidin tamat, dibulikakan kembali lawan Syekh Saman. Karena guru oleh Datu Kalampayan tu beberapa orang guru, tapi satu di bidang batin, yaitu Wali Saman. Itu guru sidin nang di bidang ilmu nang batin hanya sikung guru aja. Jadi padahal guru-guru sidin tu banyak. Dan setengah daripada guru-guru Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, karena beliau mendapatkan ilmu selama di tanah suci Makkah, maka jelas beliau itu sudah mempunyai ilmu nang sempurna, syariat, tarekat, dan hakikat. Lamun hakikat melulu kada mungkin, syariat melulu kada mungkin. Di antara guru-guru beliau Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Azhari, ini ahli mantik urangnya. Dan Syekh Sulaiman Al-Kurdi, ahli tafsir. Syekh Ahmad bin Mun'im Al-Manhuri, ini ahli alat, nahu, saraf, mantik, balaghah. Dan Syekh Abdullah Ibnul Hijazi dan Syekh Siddiq bin Umar Khan, ini orang India, Umar Khan. Dan Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz Al-Maghrabi. Dan adalah guru beliau bidang tasawuf urusan batin, hanya satu wali Allah dan Qutubul Aqtab, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dari guru inilah beliau mendapatkan izin untuk melaksanakan khalwat sehingga selesai mendapat ijazah dengan guru beliau berkedudukan sebagaimana khalifah. Diberi gelar sidin khalifah, arti khalifah, amun aku mati boleh mengganti. Dan setengah daripada sahabat Syekh Muhammad Arsyad di Indonesia itu Abdul Wahab Bugis, jadi minantu, Abdus Somad Palembang di Thailand, Abdurrahman Misri Jakarta, dan Mahmud Mansuari di Manado, Sulawesi Utara. Dan di Thailand kawan sidin dan guru sidin Syekh Abdurrahman bin Abdul Mubin. Ulun 2011 pernah ziarah ke situ. Itu tuha pada datu. Datu lahir sidin sudah alim. Umur 35 tahun tuhanya pada datu, matinya tadudi 5 tahun. Jadi datu tu 105, sidin 145, urang bahari banar. Wahini kada ada seumur itu. Umur urang nang wahini mutaakhirin kada ada umur lebih 100, inggan 80 bapair sudah. Inggan 60-an aja kita ni banyak banar penyakit dah. Umur tu be inggan 60, takuni napa pian diharit? Hipertensi, darah tinggi. Kadada lagi komplikasi, nagara sasi. Kebanyakan bisi penyakit, urang bahari panjang-panjang umur. Ulun sampat tadapat urang nang umur 100. Ulun takuni, berapa pian umur pian ni? 100 sudah sidin. Tatap lagi lawan parang nama manabas di pahumaan umur 100. Mun kita umur 100 almarhum. Kada ada manu lagi, banyak umur nang sudah 70, 80. Paling tinggi banar 90, pemutihan sudah. Pemutihan itu kada kawa bayar pajak lagi, urangnya mati dah. Dan Tuan Syekh Muhammad Arsyad ketika itu banyak mempunyai kerabat-kerabat dan beliau dilantik dan sakadudukan dengan Syekh Saman Madani, maka beliau diangkat sebagai Syekh Muhammad Arsyad, khalifahnya Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dan di antaranya lagi sahabat sidin Syekh Daud bin Abdullah Al-Patani, ini urang Patani, Patani di Thailand. Dan Syekh Razak Misri Dan Syekh Muhammad Salih bin Umar terkenal dengan nama Ghazali Sogir. Setengah daripada murid-murid Syekh Muhammad Arsad selama di Mekah, beliau sempat mengajar salah satu daripada murid beliau, Syekh Muhammad Salih Ar-Rawi, penyusun kitab Fathul Mubin, Syarah Hadis Arbainan Nawawi. Dan murid nang lainnya adalah cucu-cucu beliau dan sampat mengaji lawan sidin jamaah Taniran. Jadi cucu sidin nang belima itu dalam didikan sidin, gugur ke buyut, sidin sudah meninggal. Inilah sekelumit daripada manakib Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Lamun kita baca samuaan ini kada nang mangantuknya lagi, guringan. Guringan samuaan, kada mangantuknya lagi pang. Banyak banar manakibnya nih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala manjangkan umur kita dengan berkat Datu Kalampayan, diberikan Allah Ta'ala kita iman yang kuat, dan diberikan Allah Ta'ala rezeki yang halal, rezeki yang luas, hidup rukun sempurna segala hajat, dan dijadikan Allah Ta'ala negeri kita negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang makmur, dan kita kaum muslimin di dalam lindungan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Salah dan hilapnya ampun dan maaf. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubika min hali ahlin nar. Nas'aluka ya Allah hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik ya karim. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tazhab min barakati ulumihim anna ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, yassir lana umurana ma'ar rahati fi qulubina wa abdanina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan shaliha wa rizqan halalan wasi'an thayyiba wa syifaan min kulli da, wa syifaan min kulli da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Birahmatika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf zahir batin.